Persona que ha venido que me ha sorprendido, que se llama Marisa, por lo que significa. Va por ti, Marisa. Quien te eche de menos, a Lucía, mi nieta. La luz se cuela por la ventana, pero hay otra luz dentro en la habitación, de sueños nacarados y mundos sorprendentes, de lilas perfumadas y sonrisas nuevas. Y me hablas, Lucía, sentada entre amigos de peluche con olor a mandarina, escogiendo palabras de colores y rincones de sol para ocultar secretos. Instantes preciosos donde me miro como en un espejo para encontrarme riendo entre golosinas de tu mundo de canciones amarillas, y le pongo alas a la hora de mi éxodo. Y quédate dormida en mi retina, esperando que las nubes me recojan. Tendremos que comprar un chubasquero para dárselo a la luna por si llueve. Pondremos las galletas inventadas en los labios de las flores, y algunas sorpresas risueñas de charol escondidas por la casa o detrás de las cortinas.
y grabaremos ambas la huella palpitante y serena de cogernos de la mano y pasear libres con nuestra leve sonrisa. Después, aquel gusano verde, amigo del cuclillo, ¿te acuerdas? Se asomará pausadamente a mirarte mientras creces. Y cuando llegue ese día en que nos separemos, te aseguro, Lucía, que seré yo quien te eche de menos. Ahora voy a cambiar un poco los registros. Y esto va por todas las personas, todos los dañados por la guerra, por el exilio, por la desigualdad. Y me está dedicado a Francisco Vélez Nieto. Y él dice en una cita: por veredas de letras bien deduce entre el bien y el mal de tanta nada. Mueren sin nosotros. Apunta cual flecha al sitio donde mueren los olvidados. Y no mueren de hambre, mueren de falta de nosotros, de abrazos nunca dados, de tantas noches frías. Mueren cosidos a la ignorancia de nosotros, ni siquiera se resisten heridos, desgarrados y proscritos a nuestro egoísmo. Callados, mueren a diario, humildes y abatidos, con su sonrisa indeleble, se vuelcan como estatuas delante de nosotros, que miramos a otro lado al escuchar el crujido. Y mueren, precisando nuestras manos como ausentes dulcísimos. Mueren y morimos todos un poco, en la tarde, ahora, a todas horas, y parece que nos da lo mismo. Aprenden a morirse más con el silencio, en vientos de tinieblas, aterida la mirada de rocío, y los hiere el sol de mediodía. Mueren dejando de vivir, todavía un poco más y sin nosotros. Y no le lloran las campanas, ni descansan nuestras flores en su tumba. Mueren sin nosotros, condenados a trabajos forzados de por vida, sin abrazos ni esperanzas, que los aten a nosotros a cadena sempiterna y sin vida. Y me pregunto, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo este silencio detenido? La sombra de todas las noches acostumbradas, el vientre angular de niños preñados de aire, los héroes de plástico en el suelo y derrotados, la palabra insulsa del hambre, el polvo en la voz, la latitud del agua herida por los espejismos, los nidos sin nombre, las lágrimas como lámparas en la oscuridad imprecisa, el aire hostil sin palomas ni cuclillos, y ese dolor mudo suspendido en las cítaras de un cielo con lluvias perversas de sal e incertidumbre. ¿Hasta cuándo? Tragarnos su soledad sin rumbo, para vaciarnos la soberbia que deambula por atajos sombríos, sin hallar respuesta, porque ni ella misma se encuentra. ¿Hasta cuándo quejarnos por todo, de solo, de nada, de mucho, de poco? Porque no amamos la daga que nos hiere, porque nos hacemos a la huida,
dolor sin prisa, a su sonrisa de albas, a su hasta cuándo, paciente, confiado, vencido. Un poco de desamor. El jardín del desencanto. Me dueles. Después de quebrarme la esperanza y lanzar a mis entrañas un grito de soledad que me hace eco. Y más me dueles. Pero más camino desnuda hacia el alba y se me clavan las lágrimas allí donde las horas lentas dibujan la tristeza de mi sombra en las paredes. Me hieres por encima de tus angelicales ignorancias y te hago morir con mi propia muerte que te termina y me termina. Y me late las sienes al compás de las mentiras y me arrastra por el viento en busca del norte del olvido. Y más me hieres porque más veré nublarse el delirio del encuentro y aún más desvanecerse la espera de tu abrazo. Y ya tus ojos serán silencio y la ternura de tus manos habrá destrenzado el sendero de mis sueños. Me mueres, aunque ya muerta me hallaras, y se me acaba el firmamento y la luz de las estrellas, y casi prefiero este rayo de ceguera para así forjar la noche y la penumbra y evitar el ver tus ojos o tu boca o el diablillo que advertías o el sigilo en que me muero. Y más me muero mientras parto hacia el viaje de tu ausencia y deshago de tu boca aquellos besos nunca dados y de tu olvido los te quiero hechos de lluvia. Y me llevo en la maleta nada de odio, ni reproches, ni lamentos, ni sollozos, ni perdones. Y me voy dolida de dolores traspasados, herida a fuerza de almas rotas y calladas, y muerta y enterrada en el jardín del desencanto, de lilas coronadas y grises atardeceres. Mientras me llueve la angustia, y se me hace más ancho el sendero que tú y yo ya no andaremos. Y me quema los pies el suelo mientras regreso de donde vengo sin ti a la nada. Yo soy aquella mujer que escaló la montaña de la vida removiendo piedras y plantando flores, lo dijo Cora Carolina. Mi poema encuentra la salida. No voy a doblarme cual espiga, aun herida de muerte me arrancaré el vendaje. No escucharás lamentos, ni verás sangre en mis adverbios, ni sentirás derramarse la amnesia donde anidan los sístoles que solo me conciernen a mí y al abismo de la noche. Caminaré erguida, como hice siempre, en delirios de un pavimento que no llevará tu huella, porque no te pertenece. Tú mismo encuentra la salida, esa que te amordaza en la libertad de los pájaros cáusticos de tu lengua, que aletea desnucando a quemarropa el desahucio aprendido al dorso de una balada incompleta. Ser mujer. Ser mujer es no tropezarse con las huellas esculpidas otrora entre gemidos largos y retratos silenciosos. Es andar con el agua derramada en la frente gélida y los sueños tatuados en las losas donde pesan los siglos desterrados y rechinan el dolor y la impotencia.
ser es presentir los cauces ignorados y encontrar el camino que se incendia entre las manos y esperar en silencio ese hacerse mujer, donde reinventar los secretos para entender este lenguaje de días nuevos. Ser mujer vislumbra una guerra sin armas que arrastra en los cabellos un linaje de lluvias ácidas ungidas en barricadas de sangre. A pesar de que el coraje que resurge a ráfagas desde las entrañas es férreo e insondable. Ser mujer es ser marzo, ser nosotros, ser hálito, ser almendro, ser caballo galopante, ser lluvia, ser un valle de amapolas, ser océano, ser tierra que amamanta el universo, ser una diadema de tesones, ser Simón de Beauvoir. Ser mujer es hacerse mujer solo porque lo anuncia el viento, con un temblor antiguo entre los labios y un balbuceo incipiente en la mirada, que viene a desgranarse en este tiempo florecido, donde no hay pan de lágrimas, sino aguas del mundo en regazos generosos con olor a canela. Sencillamente, ser mujer es llegar a serlo. Se precipitaron la oscuridad y el silencio, desafiando el contorno del olvido, y tú, trovador en desvelo, ceñiste galaxias, hilvanando sueños, alzando romanceros pétreos como santuarios. Tu voz de océano está donde la armonía del viento tiene ese sabor de amizcle y brea, una misma semilla, un mismo sol esperanzado. Y en el altivo compás crecieron tus anhelos de luz por entre la verdura y los arpegios, y tu áureo empeño entretejido al tiempo de amanecer las memorias los mece cual Debussy como exótica habanera. Si yo fuera capaz, no te habría dejado ir ni irrumpir en este cenagal que compone un tango despiadado, donde el tiempo se prorroga y convulsiona. Algunas mañanas de abril, luna de abril, mientras me adentro en tu corazón de rapsoda con un vaso de té verde, abril, para soñar, para vivir, evocan pliegues rotos en mi mocedad, mientras se mudecen las aves en los altos capiteles, y el sosiego del primer verso ondea la cúspide de tu quejido en las gotas de rocío entre olivares. Y yo prefiero florecer en tu alma, como quien inquiere ajenos colores a la zaga del arco iris, y sentir ese pellizco al escucharte a la luz de los cantares, la reflexión al viento y la nostalgia pesándote en el corazón. Sin ti, navegando con velas, han surcado tu voz y tu incandescencia, que vuelve a derramarse en cada copla por los surcos antiguos, los acordes de los laureles, en el limón y la canela, con tu presencia de siempre. Y se cierran los postigos después del regreso herido, donde no caben sino mi admiración y respeto. Pero tu edad y tus palabras se quedan como madrigales cerúleos sobre un fuego eterno,
liebre diferente, una saeta malherida en las púrpuras, horas, un soliloquio herido detrás de los cipreses, alargando la sombra refulgente de tu nombre, que vuela en una canción al sur, porque es donde vuelan eternamente los poetas. Y este poema se lo voy a dedicar a Patricio, que le entreneció el otro poema, pero este yo quiero dedicárselo a él. Dijo Pablo Neruda: oh mínimo relámpago viviente, se sostiene en el aire tu estructura de polen, con tu ternura de colibrí, a Carlos, mi nieto. Saberte, aquellos 9 meses, e ir acomodando el techo y la casa lentamente, como quien mulle de ternura la almohada y deja que el sol pase y se quede. Estirarme dulcemente los brazos para asirte y aprenderte, como se aprende la luz en primavera, para algún día sentirme digna de ungirte las lágrimas o beberme tu sonrisa. Recorrerte dentro de tus ojos en tu luz de ángel, y acunarlos mientras reúno fuerzas para estrecharte, con la certeza de que algún día podremos hablar ambos nuestro propio dialecto. Ser mi niño, la esfera donde encontrarme y crecerte y admirarte y tenerme, a pesar de que sin pretenderlo me haya ido. Concebirme dormida en mirada, vertida en tus sienes iridiscentes o leída en mis renglones de cristal disperso. Forjar para ti un pan rotundo, la llave que te disipe todos los enigmas, la albura en tus pasadizos, un astro en tiempo imperativo, la música en nuevos versos. Me despiertas, Carlos, las luciérnagas dormidas que hilan cadenitas en tu sonrisa perfecta, y me atrapas en tu tiempo nuevo, mientras me hago a tus pulsos, que son rutas que irrumpes con tu ternura de colibrí en los márgenes florecidos de mi propia existencia. Y para terminar esta primera parte, voy a dejar con un poema que me pidieron que hiciese, un poema que hablase de todas las provincias de Andalucía. Cosa muy difícil, porque hay mucho que decir. Entonces se me ocurrió, porque yo pienso que Andalucía es una mujer muy alta y muy fuerte y muy entregada, y se me ocurrió representarla como un traje de flamenca. Entonces el poema, vaya a notar que va todo enlazado, como si fuese, describiese un traje de flamenca. Se titula Miradla, esta es mi tierra. Perfumada de azahar, fértil y agradecida, de sol bañada y de mar, generosa, alegre, viva, mi voz callada será si no digo Andalucía. Esta es mi tierra, la que me enamora el alma, la del clavel del pelo, la
la del quiebro en la garganta, la de la luz, el salero, la que su virgen le canta. Miradla, esta es mi tierra de gitana, va vestida, los hilos hechos de historia con rayos de sol tejida, y la tela de azul cielo intenso que no se olvida. Los lunares se ha cosido de aceitunas verde y grana, las peinetas para el pelo son la mezquita y la alhambra. Los volantes son las olas de mi costa iluminada, y el encaje, el azar, el jazmín y la albahaca. Se ha hecho un mantón de Manila con flores de frigiliana, y de collar se ha colgado la torre de la Giralda. Las pulseras de las manos de fresas y oro engarzadas, y de pendientes se cuelgan ocasos de la alcazaba. Se perfuma con las hierbas frescas de la serranía, y de lo hermosa que va hasta la luna la envidia. Se arregla cada mañana mi gitana presumida, y para ver si está guapa, al Guadalquivir se mira, espejo de Andalucía. Después se pone a bailar y a cantar, ¡qué maravilla! Fandangos y sevillanas, verdianes y seguidillas, boleros, tanguillos, jotas, saetas y bulerías. Mientras en su corazón se guarda la pena que no se olvida de labriegos, pescadores, aceituneros y minas, de poetas malheridos en tantos años de heridas, con sudores y con sangre, lucharon por la alegría que ahora tiene esta tierra, que de gitana vestida a mí me enamora el alma y se llama Andalucía. Parte creo que va a ser un poquito más breve, porque los poemas de este libro que os traigo son más cortitos, y no está bien contar los libros, pero bueno, os diré que tiene una continuidad, se ha basado en la libélula, hay al final una explicación de lo que significa la libélula en los diferentes países del mundo, las diferentes culturas. Y yo solamente, para que se entienda un poquito de qué va el libro, voy a leer un fragmento que viene al final, donde digo: mis poemas, como el amor, como mi vida, como la vida de la libélula, se conciben, se fecundan, nacen, crecen y mueren, y lo hacen con la plenitud y la complacencia de haber vivido hondamente, con el débito de formar parte de este universo y con la esperanza de volver una y otra vez a resurgir, superando el vértigo y habiendo rozado vuestra alma, aunque sea levemente, con mis alas. Tiene un prólogo precioso que me lo ha hecho un poeta de Sevilla que se llama Paco Mateo. Algunos lo conocéis, y en la primera poema lo he citado también a él, porque dice: arcadas da la tarde reflejando la lluvia con un sol cansino despegando las horas. Paco Mateo. Anduvimos de puntillas, fervientes por el campanario. Tuvimos propósitos, quisimos ser cómplices. Nos miramos de frente sin sospechar que también los iris dejan cicatrices. Fuimos
dos alas de libélula que el viento detuvo, reflejando la lluvia en la cara de un poema enajenado e incompleto. Ser. Ser luz u horizonte donde alcancen tus ojos y se recuesten con la intención liviana de hacerte universo. Ser brisa o tempestad donde dejarme arrastrar con la locura cotidiana de atravesar tu tiempo. Ser agua o sendero o pecado donde te sientas vendimia en tus pies y mis manos. Sea memoria de libélulas y nebulosas. En penumbra puedo escribir tu historia de versos imperfectos. Me duele que tanto amor no fuera suficiente y que el abismo de mis párpados se cierre cada tarde al verte ir por entre las altas espigas del trigo. Eres la memoria de mis labios, la fresca floresta que me desprende poco a poco de tu nombre, acostumbrando el dolor que traspasaste sin alas ya, no espero. Y sé que lloras roto cada noche en la esquina de la cama donde el amor te muerde y trasciende. En penumbra, mi razón se va detrás de ti. Entonces me tiendo sobre el agua cual libélula vencida y lloro, callada, nuestras horas de amor imposible, el peso del olvido delimitando tus recodos, pretextos colgando de los árboles, fosa de muerte que serpentea la penumbra, apagando el hálito de luz que te pertenece. La historia de amor, como la libélula, también se acaba. Infragante. El sol solo miente cuando se queda escondido entre las nubes. Apedreando estrellas. Robó la niebla tu risa última en el crepúsculo, su sediento equilibrio, avanzando con sigilo por la arista de mi sala, otra vez rotas. Nadie me abrazó, si me sorprendió la noche apedreando estrellas, creyendo que te ocultabas en sus fulgores, ni cuando mis alas perdieron el aire tibio, la libertad de los pájaros, tu fugaz aroma, mi cansancio pertinaz, el sabor de tu sal y tus silencios, la noche imperante en mi cama y en mi piel, las raíces maltrechas que crecieron en mis ojos, la soledad descalabrada que me hunde y me habla con el idioma de nadie. Nada, nada te pedí en este amor, tal vez por eso, nada tuve de él y nada tengo de ti. Salto al abismo, el álgebra que tus dedos trazando esquelas recorre los bordes de mi frágil cuello, consigue disociar mi amor con tu olvido. La peripecia que el agua ejerce sorteando despojos se vuelve escarcha en mi parada nupcial cuando sondea los límites de la memoria. Es
existe una mitológica mezcolanza que profana los nombres, delimita el oxígeno, se acostumbra a la tristeza, se cierne febril a mis apéndices y le miente a los relojes, saltando una vez más al abismo. Turbulencias. Alzar el vuelo, hilvanando los claros del bosque, y basta una décima de segundo para que te atraviese el rayo. Planear etérea con los estigmas torácicos y solo un gramo de congoja para que te derribe el viento. Aletear con destreza, amar, soñar, sentir, y un febril manotazo puede lacerarte para siempre. Despegar las alas, bombeando hemolinfa, y perder el rumbo cegada por las estrellas. Querer posarte cediendo en tus venas alares y caer en picado de bruces contra el olvido. Vuelo. Si supieses de este abismo gélido, de este desgarro quebradizo, de este viento indecoroso que arranca la pátina que por vestido se pone cada tarde la libélula. Si tú supieras que hay una nostalgia deshilándose, lamiéndome las noches prematuras, emborronando los renglones sin mi diario, tachando con una cruz la sala que eleva cada noche la libélula. Descenso. El amor duele, lo mismo que duele desgarrarse y estallarse las uñas y no recordar y faltarte el aire, como si se te hinca la esquina de una estrella. El amor duele. Última grieta, partes iguales de vértigo y olvido. Antonio Gamoneda. Recuerdo sobre recuerdo, clavado en ese cajón chirriante del armario tras la puerta. Una imagen rara en un espejo equivocado. Tristeza sobre tristeza, piel que se marchita sin caricias, en la noche cada luna llena. Lágrimas que se conjugan en la almohada. Vértigo sobre vértigo que en el lubricán de la tarde se estira implacable y cotidiano. El vacío edifica tapias en la casa. Espera sobre espera. Y cuando aclara febril el día, tensa el amable, esclara los pretiles. Vive estirpada la libélula. Azogue sobre azogue, antes de despeñarse en la oquedad, estremecerse y desgajarse. El vacío coagula la caída. Olvido sobre olvido, en el árido límite donde se asoma, mientras la huida le persigue. Morir o acrecentar el vuelo. Inmolación. Que nadie venga a verme en esta noche. Ni el frío, ni la lluvia, ni el olvido, ni el viento, ni la luna, ni la pena. Que el llanto no malgaste ni derroche, ni me corte la soledad mi vena, que recorre el vil recuerdo malherido. Que
nadie venga a verme en esta noche, quiero sobrevolar descalza este camino, dormirme en el cimbrado de esta quena, limpiarme de una vez tanto reproche y oír entre sueños cómo suena mi ocaso arrojándose al río. Estuve sentada largo rato en una esquina de tu nombre y vino la tarde a suplicarme que no te pronunciara. Y para terminar, el libro, que en realidad es un canto a la esperanza y quiere decir que hay que levantar siempre el vuelo. Metamorfosis. Dame un instante para que me cosa la sala y verás después lo que es volar eterna y libre.